Yan, good girl. Good ka dyan, ha? Kalikot, ano to? Umbrella. Umbrella! Ato? Fish. Ta. Dolphin. Ato? Banana. Ato. Ay. Heart. Oh, so cute. Ato? Sweet. Sabi ng bird. Cute. Ato, ano ta? Ha? Dress. Ito. Bunny. Ito. Burger. Cherry. Ito. Sheep. Ito. Octopus. Tub. Ito. Ano to? Bee? Bee yun? Oh, ito pa. Bear. Horse. Very good Ito. Ano? Ito. Tree. Ito naman. Ito na to. Flower. Ito. Kite. Ito pa, favorite mo to. Ay, favorite. Ito. Apple. Ito naman. Baby boy. Girl. Ito. Chick. Dog. How about this one? Ay, na to. Car. Ito. Mama. Ano din mo na. Ito, ano to? Upper